Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Dillai along linthom ra gram 500 heroin pen banghini abangphu police arideng kachingnang. Dillai Police Station OC staff lapen C20 CRPF Bokajan camp atum kacherapdun pen naka checking asai kedengpon ahut ihum Mahindra gari along pen linthom ra gram 500 heroin mate rakki ahormu kenepdunlong. Joijoi pen police atum birta longsi Dillai Tiniali along adap porphai kep ra chitim apor Dillai Police Station OC staff lapen C20 CRPF Bokajan atum kacherapdun pen naka checking asai kedengponbom ahut ihum Mahindra registration number AS01 MC 4996 along kurukdunlo lapen sabun ahom hom 286 along kadokave linthom ra gram 500 heroin mate rakki ahormu nepponlonglo. Bangso along kacherap banghini abangphu Barpeta District Tarabari Police Station keparlo Phulbari arong amekar Shahjahan Khandakar asopo Golap Khandakar arta ningkan 29 lapen Kakdua arong amekar Shahjahan Mir asopo Shahanur Mir arta ningkan 21 atum aphan nep ingnangponsi aron ateng pen police atum cheparidengponlo. Lasonsi klardak kachiniji aphan SP Karbi Anglong lapen SDPO Bokajan atum pen karju patertok asai padoponbom. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Sangpi Thuyet Rongpipi hem nangcheleledet. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati havar Patoram Timung arong pen kehelo kilometer 1 avechot Golaghat district keparlo Sarsing Ingti arong amekar Mongol Sing Ingti achor Thuyet Rongpipi arta ningkan 29 Arkoi niphai kethom arni pen hem pen dorji along pini lapen choi thechet kepabidamji pu kedam pen hem kevang ahut pini arni anta methang ahem nangcheleledatlo. Thuyet Rongpipi alangli somar bangkethom, sopinso banghini lapen so-arloso inut. Alangli ke inut athik dut abangpi lapen ajat akhei alam puta ketok kelang kethek avepin. Bonta kopi kopuson pen lone kedamtang Arkoi achiklo niphai kethom arni tili porphai 1 apor malom hem pen kipu ke ne choi lapen pini kedamtang dorji along thechet kepabidamji pusi ahem achor aphan thanlo. Aphi achor penta phone chingki longlang, hem damdelang pusi kipu. Bonta aphi anke achor Mongol Sing Ingti aphan phone pen kethan ke nangrapdunnoi, nephan chinine pen amonit bangkethom atum habit nangpondetlo pu ansi than amat aphi anke phone chingki longledetlo. Tongsekot pen rong asor atum habit ajo malom untik ridunlo. Bonta longledetlo. Labangso kiri kepalongji aphan adunghet police station along anta birta pidamlo. Bonta pini arni anta longledetlo. Ahem achor asomar lapen adon arap atum anta kamatha kesung thektiklo. Lasi kadokave arat atum anta kiri kepalongji aphan nangrapdun hurtha pusi amek kriklo prup pen kachiningripon pedo. Ketheklong bang aling pusitame achor Mongol Sing Ingti aphan nanghumri ikvektha. Mobile number 8822655341 along birta pitha pusi kachiningripon pedo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Sitame nelitum an ke chui pusitame nelitum ke chelong thekthedetlo, lasi nahok le do, nahok le dam sitame nanglitum neli la methang hem pachevangji aphan osomar atum kaike sitame apei kachiri. Lasi amethang asomar, amethang achor, amethang hem aphan chemathara. Nahok le do, nahok le dam sitame parok le pon, arleng le pon sita amethang hem ne kepachevangji aphan, ako nangpaleji aphan nangbor-i pidun tha pusi choningrilo. Bokajan along gram 650 heroin pen banghini kachingnang. Arkoi niphai 8 arni anerlo porphai 2 apor malom Bokajan Police Station keparlo National Highway 39 atovarpi CCI Guest House athengno joijoi pen birta longsi naka checking mate keton kelang asai kedengbom ahut ihum aki-ik Scorpio gari registration number ASAL 1677 along kiri kurukdunsi hom 50 sabun ahom along kethavet pangrumpet gram 650 heroin nepdun longlo. Sonsi labangso asai keklem along banghini atum aphan nep ingnang ponlo. Kachingnang chek atum amen lake Isaac L Arta, ningkan 36, asarbura Loli, arong Makhel, polling station Tadubi, District Senapati, Manipur, lapen Lombit Moran Arta, ningkan 46, asarbura amen Karlitang Dandeswar Moran, arong Choto Hapjan Tea Estate, polling station Makum, District Tinsukia pusi pangthekpon. Labangso naka checking mate kiri kakruk asai kedeng klemrapet Additional SP Crime Nayan Moni Barman, John Das, APS SDPO Bokajan, OC Bokajan, OC Khatkhati, C20 CRPF Camp Bokajan, APRG saiphu atum pensi non amat cheparideng ponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Arkoi niphai 8 arni Dentaghat Chiru Rongpi arong amekar Bidor Sing ahem pini niphai 8 arni Barithe arnam karkli. Pini labangso arnam kethe mate chojun karkli along nelitum apherangke atum aphan nangkepachinidun ateng ke vomut vokan tame mesen lapen karkli kaphejo sitame mephun me-et pusi nangpachinidun. Lapente chojun karklivek Bidor Sing Bey pen nangkethandun ateng ke pining abangke vophong kachepachoklo puta nangpachinidun. Pini labangso arnam kethe mate chojun karkli along kachetongdun arong kaprek kaprek pen chetongdunsi ning cheparong ponlo. Lapen pini labangso chojun karkli along kachetongdun amuluk aphai lake bang 200 ra bang 45 an amuluk chetongdunsi alir acham pidun. News Desk Report, Karbi Anglong News.